Anakhalatu kuteko ku nyumba kwawo pa sofa pawo ndikumalingalira kunena kuti kodi ndi zoona kuti ntchito ija ndayiluza ngati director wa MBC kapena mwina pali possibility yoti ndikhoza kubwereranso. Ndi pamene pamadzalandira uthenga kunena kuti iya kuteko kuti pamalo paja ayikaponso munthu wina ndi ungabwererepo bwanji munthu ayikapo munthu wina. Munthu wake ndi ndani? Akuti tikuteka kuti ndi Arthur Chipenda. Arthur Peter Mutharika kuyikano Arthur Chipenda ngati director wa MBC. Ndiye ndikumafunsa kunena kuti ndiye mukuti a George Kasakula aja basi goodbye. Nanga kodi Arthur Chipenda ameneyu ndi ndani? Ali ndi zomwenereza kuti akakhale pamenepo? Kapena mwinanso adzikapanga ngati Kasakula? Yeah, tifotokozatu nkhani. Koma tupanga choncho tapangani subscribe ku channel chimene cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe timabweretsa pano zikufika nitu mosavuta ndatu tipangitsa fotokoza nkhani yomwe yachitika ku MBC Wireless TV ya boma. Tudziwa bwinobwino kunena kuti wiki yatha kuchoka ku ofesi ya president komanso nduna adatulutsa uthenga onena kuti mamulumuzana ena anapangidwatu suspend kapena kunena kuti anayimitsidwa kuti ku ntchito zawo. Daud Suleiman ku Makra kumenekoko ndiye kuti kudzabwera Henry Kachaje nawonso chaponso chidapompa kubungwera Mera ayimitsidwa kumeneko. Kubwera Haflezi akuti Njetseni kumeneko kunali ku Nifi. Ndi kubweranso wina wotchuka uyu George Kasakula, munthu amene pakamwa pakepa pamatuluka zinthu zimene inu simungathe kuyembekezera zoti kuti munthu wabwinobwino angamatulutse zimenezozo. Ndi mkulu amene uja adapezeka zonena kuti adayimitsidwa ku MBC kuti kuti tampanga suspend kuyambira leroli George Kasakula kumapita utsogolo kuno si director wa MBC ya mwina ngati utsogolo kuno komwina ifetu kumaona ngati kuti mwina mwake suspension ija akamaliza akafukufuku awo zikhozotheka zoti George Kasakula abwerere kuti ndi pamene apita Mutharika ndi ofesi yawo imene ya president and cabinet apezeka zonoti atulutsa uthenga dzulo kunena kuti asankhirapo munthu wina ngati acting director wa MBC. Ndipo mkulu ameneyo dzina lake tikuti ndi Arthur Chipenda. Mkulu ameneyo ndi amene mukumuona pa screen panopo kuteko. Ameneyo wakhala kugwira ntchito mboma kwa zaka 20. Imagine 20 years akugwira ntchito ku unduna oyang'anira zofalitsa uthenga. 20 years zaka 20 unduna oyang'anira zofalitsa uthenga. So si munthu wamba yayi ndi civil servant oti wakhala kugwira ntchito ku unduna oyang'anira zofalitsa uthengako. Osati wasankhidwa kuti ndi wako chipani ayi koma civil servant. Ndono zoti ya tikepo civil servant pamenepo osati munthu wa chipani ya fakuyikapo munthu wa chipani zotsatira zake ndi zomatukwana yawo kuyankhula mola kuyika ngati akasakula zimene ankapangira tikepo civil servant nda ayikapo mkulu ameneyo Arthur Chipenda. Kuteko nthawi imene amayikidwayi ndikunena kuti ali director oyang'anira za information ku unduna oyang'anira za information iko. Mkulu oyang'anira za uthenga ku unduna ofalitsa uthengawo ali director kumeneko ndi angomutenga kunena kuti iwe ukhale director oyembekezera acting director wa MBC. Ayi tikuyembekezera zonoti pamene akhala akupitiriza kugwira ntchito mkulu amene kupezeka zoti zangova zonoti takupanga appoint kuti ukhale director basi contract yako chani mwina tikayembekezereko zosintha kumeneko kusiyana ndi mmene amapangira a George Kasakula. Funso ndikumanena kuti kodi mkulu ameneyi mukuti akapita kumeneko sadzikapangakonso ndi kuti zachipani china chake sadzikakondera mbali ina yake adzikayima nkumagwira ntchito. Tikunena kuti MBC ja ndi wireless ndi TV ya boma timamvetsetsa zimenezozo koma timafunabe kunena kuti idziyimira Amalawi wonse osati kuti padzikhala kumazi kuti ikuyima kwambiri ndi kuti kuchipani chimene chili kumbali yolamula nkumatukwana mbali ina iya kodi angayimeno nkumangofalitsa nkhani zokhudzana ndi boma zimene zikuchitika. Satiyembekezeranso ndi zinthu kazimezi ndakumafunsa kuzonoti mukuti ameneyi akagwira ntchitoyo bwinobwino sakapangidwanso compromise ngati imene anapangira achina Kasakulawa. Tikhozano kugwirako mfundo imodzi yokha yonena kuti mkulu wakhala kugwira ntchito
kunduna ofalitsa uthenga kwa zaka 20. Walo wachoka mboma ili kukafika mboma ili, choka mboma ili kukafika ndero wagwira ntchito nda Muluzi, wagwira ntchito nde kuti nda Bengu, wagwira ntchito nda Joyce Banda, kudzagwira ntchito nda apita Mutharika. Achakwera apaso akunena kuti akagwiranso ntchito ndi apita Mutharika mulamuliro umenewo. Ne mukhoza kuona ngati munthu wakwanitsa m'maulamuliro onsewa opandatu kupeze kuti walozedwa zala nchonse nkona amene iye ulamuliro wasintha mchoko amapeza kugwira ntchito so zoona kuti amagwira ntchito yake mwa profession, amagwira ntchito yake bwino opanda kukondera mbali ina yake, amangogwira ntchito yake ngati mene anaphunzitsidwira ku skulu. Poti anthu amakhala anaphunzitsidwa ndithu ku skulu kuti ntchito muzigwira motere, koma amapeza kumene kucha akasintha namagwira ntchito yake bwinobwino. Professionalism tikhoza kutsimikizirana pano kunena kuti mkulu ameneyi akhoza kugwira ntchito mwina kusiyana ndi ma director ena a MBC amene taona mbuyo, ndipo mwina mongokumbutsana ngati mmene amagwirira ntchito George Kasakula. Samagwira ntchito bwino mkulu ameneyi. Pakamwa pake pamatuka zinthu zonena kuti kumana kuti kodi mkulu ameneyi ali ndi akazi ake ku nyumbako, akazi ake amatha kumaona zimenezi. Samatha ali ndi abale ake. Hayi ndithudi mmene moto ndi mmene zayendera. Congratulations zabwino zonse kwa mkulu ameneyi Arthur Chapenda. Tikhulupirira zonena kuti no akagwira ntchito motamandika mmene tanenera. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section, komatu ndi kuwayika molemekezanso maganizo anzanu. Chofunikira kwambiri pano usayiwala kupanga subscribe ku channel zimene kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti